Wel, croeso I sgwrs llenyddol ar ddwy lefel hefyd a deud y gwir. Dylan Iorwerth ydw I a fi sy'n wneud yr holi, ond ydy un sy'n fod yn wneud yr ateb ydy Daniel Davies, sef awdur cyfrol newydd Ceiliog Dandi. Ond o'n dilyn cyfres o nofelau mae o wedi sgwennu ac wedi ennill Gwobr Daniel Owen hefyd. Ond dyma I ddiweddaraf o Ceiliog Dandi, a fel mae'r clawr yn dangos, mae'n ymwneud â'r canol oesoedd. A deud y gwir, mae'n ymwneud â'r dyn sy'n cael ei alw'n fardd mwyaf Cymru, no feirdd mwyaf Ewrop, medden nhw, Dafydd ap Gwilym. Wan ta, Daniel, dydy nofel ddigri ydy hon, nofel ysgafn, dydy nofel ddigri a Dafydd ap Gwilym ddim yn mynd efo'i gilydd fel arfer. Felly, sut ddigwyddodd hynna? Dwi ddim yn cytuno ti fyna mewn ffordd, achos os ti'n edrych ar ei gerddi yn ywedig, felly di disgrifio trafferth mewn tafarn, bydd y ffas gyda'n Gymraeg mewn ffordd, yn de, gyda'r holl beth oedd yn digwydd yn y dafarn yn noson honno. A mae'n elfen dwys I Dafydd ap Gwilym, wrth gwrs, ond hefyd mae'n elfen gomic yn perthyn I rei o'r cerddi hefyd, yn de. Ond y dechrau bwynt, mewn ffordd, nes I ysgrifennu gyfrol yn yr arwyr 2 flynedd nôl, a wedyn oedd gen I stori am Dafydd ap Gwilym yn honno, a wrth wneud yr ymchwil yn ysgrifennu'r stori na, o'n i'n meddwl mae dipyn o ddeunydd fan hyn I balu yn y cyfnod hynny, 1340, a fyna oedd y dechrau bwynt mewn ffordd wedyn, sef a'r cysyniad mewn ffordd, yw'r conceit mewn ffordd, yw'r ffaith yw bod Dafydd ap Gwilym mae'n bardd wych yn de, ond yn y gyfrol on, yw wedi ddim yn fardd dda iawn. A wedyn, taw ei was Will, ei facwy ffyddlon yw'r boi gyda'r talent mewn ffordd. A fyna ar y dechrau bwyd, I cael y tensiwn rhwng y ddoi gymeriad na mewn ffordd, a off yn I wedyn mewn ffordd. Na'r dechrau bwyd ar llanfwr. Oedd na ryw funud, ti'n ma, pan feddyliais di, dyna'r ffordd I wneud o? Fi wastad wedi bod yn fan o nofelau picaresque, o nofelau sydd ati gyda ddoi, un ohonynt yn breuddwydwr a wedyn y llall yn fwy cyfrwys mewn ffordd, fatha Don Quixote a Sancho Panza, mae dati Tom Jones a wedyn Partridge, a wedyn mae dati Pickwick a Sam Weller, a wedyn. Mae hwnna'n llinach sy'n mynd trwy llenyddiaeth Ewrop a Lloegr mewn ffordd hefyd, a wedyn, a sitcoms mewn ffordd, fel Gordon Simpson yn ei gyda Tony Hancock a Sid James mewn ffordd, a wedyn, Steptoe Unson I ryw raddau yn defnyddio y perthynas na, ble mae un yn uchel ail bron y bod, mae Dafydd ap Gwilym yn uchelwr, mae fe'n gyfoethog, a wedyn y gwas wedyn yn goffo bod yn fwy cyfrwys I gynnal ei hun mewn ffordd. So fyna oedd y dechrau bwyd. A ffaith, fi'n byw yn ardal, fi'n byw rhyw milltir anner o Frogynin, le cafodd Dafydd ap Gwilym ei fagu. So fi'n ymwybodol o'r ardal, o'r tirwedd ddim wedi newid sy'n un meddwl dros y 700 mlynedd diwetha. A wrth cerdded mynyddoedd ar dyna, felly dath y syniad na hefyd, a wedyn dyna'n dechrau blaguro mewn ffordd, dros gyfnod amser hefyd mewn ffordd. A wedyn dechrau darllen mwy am ei fywyd a ei barddoniaeth wrth gwrs. Ac o'n i'n gweld yn rwle dy fod ti wedi darllen bob un o'r cywyddau cyn mynd ati I sgwennu'r nofel. Wel, mae'n anateb. Wel, dwi'n wneud. Dwi'n ddim yn fwrn. Dwi'n weid fel bod e'n fel fwrn. Mae'n 51 o gerddi yn beth yw llyfr David Johnson yw wneud yn Dylan Foster Evans ar yna. A o fyna wrth gwrs, mewn ffordd, fyna ti'n cael... Ti'n sy'n bod yn... Mae'n anodd amser ti'n sgwennu ffuglen a ffug hunan gofiant. Ti'n sy'n bod yn weddol driw I Dafydd ap Gwilym, ond hefyd, wrth gwrs, ti'n gyfford ychwanegu dy fewnbwn di hunan hefyd. So, mewn ffordd, y darllen y cywyddau a darllen y barddoniaeth, oedd e'n bwysig mewn ffordd, achos hefyd ti'n cael deunydd, fyna mae'r deunydd, ti'n gallu cael deunydd creu wedyn, I greu rhyw fath o cyd-destun i'r straeon, i'r straeon fel maen nhw'n mynd yn ei flaen, a mae hwnna'n hoelio fe mewn ffordd yn y byd na hefyd. A'i seicoleg mewn ffordd hefyd yn det.
Felly i ba raddau wyt ti wedi defnyddio digwyddiadau sydd yn y cywyddau hunain fel rhyw flociau i adeiladu'r stori arnyn nhw? Wel, weda ti, trafferth mewn tafad i ddechrau ni yn y stori gyntaf, mae y ffaith bod mae marwolaeth Rhys Meigen wedyn, le yn ôl pob sôn o Rhys Meigen wedi parddio Dafydd gyda'r englyn yn de, a wedyn nath ysgrifennu cerddychan yn ngotbar. Rhys Meigen yn fath achosi hwnnw i farw, mae'n debyg. So mae'n hanes am hynny yn de. A wedyn, so ni'n gallu defnyddio hwnnw, a wedyn a nifer o gerddi eraill wedyn, a mae sôn am, mae'n gerdd yn mae'n mynd ar gwch, bod dim dystiolaeth bod e wedi bod yn Ffrainc yn ystod cyfnod y Ryfel Cresi yn 1346 neu bynnag. Ond le mae'n gerdd le mae'n edliw bwa bach, le maen nhw ar gwch yn mynd i Ffrainc gyda fyddin yn de. So, o ti'n darllen y cerdyn yma, dwi'n gallu hwnna wneud dechreubwynt i stori mewn ffordd, a wedyn ti'n cael y syniad. Mae'n help mewn ffordd, yn dechrau bod ati dudalen blaen y dylan, bod gyda ti deunydd yn hedfan o dy gwmpas, di treol tynnu pethau fewn yn de. Ti'n treol creu rhywbeth o strwythyr wedyn i reini, ti'n ma? Ie, ti wedi sôn am y bwa bach, gŵr morfydd, un o'r merched pwysica yn herddi a bywyd Dafydd ap Gwilym. Faint o'r cymeriadau yma wyt ti wedi ddefnyddio? Ti wedi ddefnyddio dipyn go lew, swn i ddweud, ynddo, o rei go iawn felly? Ie, wel, o'n i mewn ffordd, o'n i wastad yn fan o comedi, amser ni'n tyfu fyny comediau, ensemble, dwi'n galw nhw'n de, pethau fel Dad's Army, a o'n i'n ffordd mewn Heidi Haif, stwff Jimmy Perry a David Croft, a wedyn o'n i weld cyfle i cael baga barddol, fydde ti gyda ti grŵp o bobl yn ymwneud gyda'i gilydd yn y cyd-destun yni, de, so gyda ti David a'i was, Will yn de, a wedyn mae dati Morfydd a bwa bach, a hefyd y beirdd eraill wedyn sy'n nhw'n wneud efo, yw'r beirdd nas canu, mae nhw'n nad i David ar ôl lefarw wedyn, so Griffith Grigg, Madog Benfras a Iolo Goch wedi bod yn eitha ifanc ar y pryd. A wedyn trial creu cymeriadau allan o'r reini wedyn, sydd ddim mewn ffordd ddim wedi seilio ar eu bywydau nhw, ond yn creu rhywbeth o gymeriadau sy'n mynd i creu rhywbeth o tensiwn rhwngddyn nhw yn y grŵp na. A oes yna draddodiad arall, achos mae'r bagad yma o feirdd, maen nhw'n crwydro le i le hefyd, dydy, a mae'r syniad o stori grwydrol, mae hwnna'n hen draddodiad, hefyd, dydy? O di, ti'n modd, dwi'n darllen, yn credu mae'n gerdd gyda Iolo Goch yn dweud, yn ysblaen i fywyd, yn sôn, yn ddechrau daith drwy Gymru yn y ffrin Clwyd, wedyn mynd lawr trwy Fiell wedyn lawr i De Cymru a draws i Hendy Gwynedd Daf, le mae'r Baptist Systerdydd yn adlan trwy Geredigion i Ystrad Fflir ac yn ôl i'r Gogledd. So nhw yn meirdd grwydrol, achos nhw'n gwffo bod mewn ffordd ar ôl i Llywelyn Llywol am gael ei ladd ac yn y blaen wedyn, oedd yr uchelwyr yn gwffod tyngu llwyr enwyd y trydydd ac yn y blaen yn nhw. So, o'n nhw'n gwffod teithio i derbyn nawdd, really, gan uchelwyr eraill yn ytrach na fod yn sefydlog yn y llys yna, fel o'n nhw yn bydd y tywysogion yna. Ond wrth i ti gael nhw yn teithio le i le, wrth gwrs, mae'n rhoi sgop am bob math o anturiaethau gwahanol hefyd, ydy? O, fyna mae'r picaresque yn dod hefyd, achos mae hwnna'n rhan o picaresque, bod ti'n mynd, bod ati'r antur wedyn, o fynd i lleoliadau gwahanol mewn ffordd i greu straeon gwahanol. Bod nifer y straeon wedi lleoli, na fi wedi lleoli yn Aberteifi, achos oedd e'n lle canolog yn Gymru, dim sail hanes yn ddod bod nhw wedi bod yn Aberteifi gyda blaen. Flaw bod y Steddfod gyntaf wedi bod yna, a bod dydgu yn dod o Dwyn o'r ardal yna yn Aberteifi, ynddo. O'n i'n hoelio fyna, ond hefyd, mae'n rhoi gyfle i ti wedyn i edrych ar y cerddi, achos oedd Dafydd yn amlwg wedi crwydro tipyn i Ogledd Cymru ac a'r de, asgwrs, i fo'r hael ac yn y blaen. A wedyn trial defnyddio'r deunydd na i greu rhywbeth eto. Mae fe'n rhoi rhywbeth o momentum, fel ti'n weid, o ran y sgwennu, mae crwydro yn rhoi rhywbeth o momentum i ti mewn ffordd yn diwedd. A wedyn, y Dafydd ap Gwilym, ti'n sôn eisoes oedd yn uchelwr, ac fel yr uchelwyr yn aml yn yr nofelau straeon picaresque, mae o'n ddiniwad yn dydi hefyd, mae o'n... Dydy o ddim yn deall sut mae'r byd yn gweithio.
Dwi ddim, na di, mae wedi cael bywyd eitha, mae cymeriad sydd fi wedi cael bywyd eitha ffodus mewn ffordd yn diwedd, achos mae'n gyfnod eitha cythryblus, mae'n gyfnod brutal iawn yn diwedd. Mae'n credu bod y cerddi yn adlewyrchu hynny, achos mae rai o'r cerddi yn cariad a rhamant o ran oes chivalry mewn ffordd, yn cael ei dylanwadu gan barddoniaeth Ffrangeg ar y pryd ac yn y blaen. Ond hefyd mae yna elfen o gari natur ac yn y blaen hefyd, yn dweud. So mae hwnna'n dod bod y bardd ei hun gyda'i ben yn y cymylau rhyw raddau, fi'n credu, yn dweud, bod e'n breuddwydiwr o frid. A mae hwnna'n helpu fi i fod yn eitha agos. Ond mi'n credu bod y cymeriad yn y nofel hefyd, yn tyfu bach yn fwy rhwysgfawr na falle bod David ei hun falle. Ac mewn cariad gyda syniad o'i dalent anferthol, o sa'n gwybod le ges i'r syniad na gyda. Ie, achos mae talent chydig bach yn bryn yn achos y Dafydd ap Gwilym yma, dydy? Wel, mae'n bach yn bryn. Mae'n rwydd, falle bod y brif gymeriad yn ymwysach i fi, falle, o ran gallu ysgrifennu stwff fel la. A ddim weddol rwydd wedyn, yn dod o weddol rwydd o fod yn meddwl bod ti'n bach yn well na beth i ti, ti'n? Oedd wel, am hwnni, traddodiad neu math arall o gomedi ddarion haro fi oedd yn perthyn, felly, oedd y math o beth sy'n Blackadder, ynde. Unwaith eto lle mae'na bobl yma sy'n ffansio hynny yn ofnadwy, ond mae'r gwirionedd reit wahanol. A peth arall yn rhywbeth fel Blackadder ydy'r chwarae yma rhwng y cyfnod a hefyd pethau modern, pethau da ni'n gwybod amdanyn nhw. Ti'n chwarae lot o fe hynna'n dweud? Fi'n credu bod hwnna'n, ie, achos mae Blackadder yn, fi'n cofio y gyfres arall yn yr 80au fydd o Cheltenham 1, 2, 3 oedd yn debyg iawn, oedd hwnna'n oes yr Rufeiniaid. A mae hwnna yn trop mewn ffordd sy'n gyfarwydd mewn ffordd gyda comediau fel na o fod yn ddychanol o'r oes yn un trwy llyged hanesyddol mewn ffordd yn det, ti'n bod. A mae yna rhyw fath o debygrwydd, mae yna anghyfod rhwng Prydain ac Ewrop yn y cyfnod na, oedd yna problemau gyda mewnforio gwlân ac yn y blaen yn ytrach na oedd yn ddim yn helpu i gynnyrchu'r gwlân yn Prydain ac yn y blaen. So, oedd hwnna wedyn, ti'n sôn am masnach a phethau mewnforio gwyn ac yn y blaen yn eitha agos i'r sefyllfa gyda Brexit i rhyw raddau, gyda'r wastod a'r rhyfel ar y pryd, wrth gwrs, rhwng Prydain a Ffrainc. Rhaid y dachrau'r rhyfel camlynau. Wyt ti hefyd yn cael rhywfaint o hwyl swn i ddeud efo beirdd yn enwedig cymdeithasau beirdd. Ti wedi creu o leia ddwy gymdeithas, crap ydy un, a hwnna di'r enw mwyaf parchus. Ar efo'r ail gymdeithas. Dwi'n iawn i ddeud bod chdi'n nid cymryd y beirdd yn ysgafn, ond cymryd agwedd rhai beirdd atyn nhw hunain yn ysgafn. Sy'n ni ddim yn weina, ti'n bod. Fi'n credu, dyna beth yw mae dati grŵp o bobl, a mae'n fath o bod mewn swyddfa neu gweithio mewn swydd mewn ffordd, yn dweud. Mae fe fwy yn wneud gyda perthynas rhwng pobl mewn ffordd, a mae dati rei bobl rwysfawr, a mae rei bobl sy'n eitha cas yn y blaen. Mae fwy yn wneud a'r dynamic na yn ytrach na sôn am feidd yn uniongyrchol. Achos dwi'n ddim yn nabod pryn dim, sa'n nabod at y feidd i fod yn onest. So fydde'n anheg i fi fod yn byrnadu beirdd a barddoniaeth fel ni mewn ffordd, ti'n bod? Ie, meddwl o'n i bod gen ti rhyw lein rhywbeth lle ti'n dweud bod rhaid i bob bardd gael het a mae cystadlu y mer esgyrn bob bardd go iawn. Wyt ti... Oes na bach... Ie, mae hwnna'n... Ond mi'n credu mae hwnna'n mewn ffordd yn bron o bod yn sort of... Atgyfnerthu'r cliché ti'n neud fyna mewn ffordd yn ytrach na weid rhywbeth greiddiol mewn ffordd. Mae hwnna jyst yn rhywbeth sy'n mynd i peri gwen falle, achos mae pawb yn deall beth yw'r clichés am feidd ac yn y blaen i rhyw raddau, yn ytrach na bod nhw'n trwy weid rhywbeth greiddiol mewn ffordd. Oedd hwnna jyst yn cheap gag mewn ffordd. So'n byd a le ar cheap gags. Sut oeddet ti wedyn yn adeiladu'r stori? Achos wyt ti'n dechrau efo trafferth mewn tafarn, rhyw fath o fersiwn o be ddigwyddodd yn fanna, bod na bach bod gen yr tri sais yn y stori, arferion bach mwy lliwgar falle yn dy fersiwn di. Ond wedyn, sut ydych chi'n penderfynu reit, sut ydw i'n mynd ar stori yma, lle ydw i'n mynd ai?
Achos bod ti'n dechrau gyda syniad, wedwn ni gyda mewn cyfuniad mewn ffordd, so wedi bod ati stori fel rhyfel feirdd, bod oedd e'n dechrau gyda y gerdd le mae Morfydd yn gyhyddo Dafydd ap Gwilym o fod yn llwfr, a bod beirdd yn ddim gymryd o ddynion a bobl sy'n rhyfela ac yn y blaen. A hefyd oedd e'n y cyfnod, neu yn ei flodau mewn ffordd, yn ystod cyfnod rhyfel cresi 1346. A wedyn, so na beth sy'n dati, mae dati ddoi syniad fyna yn dod at ei gilydd i greu, synthesis, antithesis, thesis, antithesis, synthesis, mewn ffordd. Mae dati ddoi syniad fyna, a wedyn mae'n creu rhywbeth arall. A ti'n dechrau meddwl wedyn, beth sydd wedi digwydd sef wedi mynd i gorfod mynd i ymladd yn Ffrainc a bod yn rhan o rhyfel cresi. A wedyn mae fe'n dechrau adeiladu o fyna wedyn. A ti'n meddwl am prif blot, yn rhai o straeon, achos bod dati 6 prif gymeriad, neu 7 prif gymeriad, ti'n gwybod meddwl wedyn hefyd a beth ti'n mynd i wneud gyda cymeriadau eraill, a ti'n trio creu rhyw fath o is-blot iddyn nhw, neu fwy neu is-blot, a wedyn gobeithio bod rhain am plethu erbyn diwedd y stori i creu rhyw fath o ddiweddglo. So mae fe'n eitha traddodiadol, mae ffordd i'n sgwennu yn eitha traddodiadol o ran, mewn ffordd bron o bod fel rhyw fath o ysgrifennu traddodiadol yn y dull comedi sefyllfa sydd wedi dod yn Brydain ac America dros y 80 mlynedd diwethaf neu beth bynnag. Yn dod o Bilco neu rhywbeth, oedd o'n i'n big fan, o Bilco, oedd rhain awstod, a wedyn dod at ei gilydd, oedd rhain am bert iawn yn i'n meddwl. Mae'n abryferthwch yn strwythyr, so neu lot yn sôn am strwythyr yn sgrifennu yn aml iawn. Wyt ti wedi sôn am Bilco, a na ti gymeriad arall oedd yn meddwl bod o dipyn fwy o foi nag oedd, ac oedd gen o fynta y boes efo fo, oedd lot callach yn y diwedd yn dweud. Achos oedd e'n breuddwydwr, achos oedd e'n treul i orau i wneud arian, so na beth oedd yn gyrru fe, oedd e'n wneud arian yn de, so na beth sy'n gyrru Dafydd ap Gwilym yw ennill calon Morfydd. Dim ond bod â'r prif gymeriad, bod fe rhywbeth, mae wir angen yn de. A wedyn ti'n gobeithio bod y comen i'n dod, ti'n rhwystro hynny mewn ffordd dros tro ar ôl tro, gobeithio bod newid eto bach bob tro, ddim bod yn syrffedu darllenydd mewn ffordd, gobeithio eto. A mae gen ti'r frwydr arall wedyn hefyd yn does rhwng y beirdd go iawn, y beirdd pwysig y cynganeddwyr, a rhai sydd ddim ond yn gallu odli. Na fe, ie. Wel, oedd hwnna'n dod, dath hwnna mewn ffordd o... Wel, achos, mewn ffordd, mae hwnna'n dod o'r un sy'n canu'n rhydd a'r un sy'n canu caeth yna, so mae hwnna'n y ddeuoliaeth na rhwng beirdd y gader a beirdd y goron, a wedyn treul ysgrifennu rhywbeth le bydd ti'n cyfuno rhyna mewn ffordd gomic, ie. Ac wrth gwrs mi oedd yn wir yn y cyfnod yn doedd mi oedd gen ti'r beirdd yma y cynganeddwyr roedd fod wedi mynd trwy flynyddoedd o fforddiant, a wedyn y bois yma oedd jyst mynd o gwmpas yn Rhigymu. Rhigymu hefyd, a hefyd y grŵp, o'n i wedi creu'r grŵp na rodlodwyr, ond rhywbeth arall, fe'n ysgrifennu, os oedd e'n sgwennu un nesaf yw y dedgeiniaid wedyn, y rheina oedd yn bron o bod fel jukebox ar goesau mewn ffordd, achos o'n nhw dim ond yn adrodd cerddi y beirdd, wedyn, so, fel covers band yn nhw mewn ffordd, so, mae rhywbeth i weithio ar hwnna hefyd, falle, a mae hwnna yn wir, ie. Dwi am rhoi stop ar siarad am y gyfrol yma, just am funud, i fynd yn ôl i sut dechreuais di sgwennu ac yn y blaen, achos cemeg oedd dy bwnc di yn y coleg, ynde? Felly pam bod cemegydd yn troi'n llenor? Jyst diddordeb mewn llenyddiaeth, o'n i'n darllen lot, a ti'n gwneud penderfyniadau am sut ti'n yn 12au, a wedyn, sy'n penderfynu neu gwyddoniaeth lefel A ac yn y blaen, a mynd mlaen a fe fyna, ond o'n i wastad mewn cariad gyda llenyddiaeth a darllen lot, a wedyn ti'n dod, a ti'n penderfynu o'n ei go ni yn unan, dwi'n siŵr o ti rhywbeth tebyg, mae pawb yn mynd ati i trial sgwennu, a wedyn bwrw ati a trial, dal yn neud, trial gwellad y grefft a pob tro ti'n neud rhywbeth mewn ffordd, ond o'n i ddim yn weld, trwy cyntio CP Snow yn fel yna rhaid, achos mae dati gwyddonwyr fel Curt Vonnegut oedd e'n biochemist, oedd e'n sgwennu'n wych yn A falle bod e'n rhoi rhyw fath o, yr unig beth na i weid, falle bod e'n rhoi rhyw fath o helpu fi o ran strwythyr, falle, o ran y disgybliaeth na o weld patrymau, falle,
yn creu stori a creu strwythur y stori, falle, oedd hwnna'n help. Yn y diddordeb yn neud hynna o datrys problemau mewn ffordd hefyd. Na beth yw creu'r stori, wastad problemau yn dod, siwt fi'n mynd i wneud hwn i weithio mewn ffordd. So, mae hwnna wastad wedi bod yn rhan o'n diddordeb i mewn ffordd. Felly mae gwyddoniaeth yn help o ran y math yna beth? Fi'n siŵr i fod fi'n siŵr bod y disgybliaeth nawr yn wedi bod yn help. Dwi ddim yn byddodi, dwi'n ffili raffu, ond fi'n gwybod bod mathemategwyr, James Nicholas yn credu, o pobl fel ni, bod hwnna falle bod nhw'n helpu nhw, cyngeneddu er enghraifft. Wedyn, ys di i newyddiadurraw, ai oherwydd y cariad at sgwennu ys di y newyddiadurwr? Ie, fi'n credu, mae'n ethebyg, a diddordeb mewn pobl, a diddordeb mewn gwleidyddiaeth, a siwt oedd cymdeithas yn gweithio mewn ffordd ar y lefel, o'n i gweithio Cymru News mewn ffordd am blynydde, a wedyn oedd gen i diddordeb yn beth oedd yn digwydd ar mobl, rili, yn de, oedd yna oedd e'n, a siwt oedd y systemau yn gweithio mewn ffordd, yn gymdeithas, A mae amryw o straeon dy nofelau wedi ymwneud â ardal Aberystwyth, lle oedd ti'n gweithio i'r Cymru News, yr ardal lle ti'n byw rwan. Ydy hwnna'n ysbrydoliaeth, neu y bobl sy'n waith eto wedi dydanio di fanna? Ie, falle Ceredigion mwy nag Aberystwyth, er bod fi wedi byw yn Aberystwyth am blynydde, o'n i'n hannu o Lanarth, yn nghanol y sir. A mae yna fel yr Eumenides wedi lleoli yn Ngei Newydd, er enghraifft, a llyfrau eraill. Fi'n credu bod hwnna wedi bod, wrth nabod yr ardal na, oedd hwnna'n helpu sgwennu'r nofel na yn bendant, yn de, achos mae nifer o nofelau, maen nhw yn thrillers neu beth band neu capers, dyn nhw ddim yn ddibynnol, dwi ddim yn ysgrifennu realaidd ofnadw o ran adlewyrchu beth sy'n digwydd yn gymdeithas. Fi'n trial neud e'n bach yn fwy, ddim achos bod yn ysgam, ond dwi ddim yn anitho mewn ffordd, ti'n trial fod yn ehangu e'n bach fwy na hynny mewn ffordd. Ond wrth gwrs, o le ti'n dod yn anatod wedyn yn mynd i ddylanwadu ar y ffordd ti'n sgwennu a dy fywyd i mewn ffordd, yn de, sy'n byd arall dati mewn ffordd i ryw roddau, Os dwi'n cofio, am bêl-droed oedd dy nofel gyntaf di, neu pêl-droed oedd cefndir dy nofel gyntaf di, a wedyn... Wel, ddim rili, na, oedd e fwy fel, fath o roman y cleff, oedd e wedi bobl ifanc yn potio yn o gwmpas Aberystwyth yn 90au oedd hwnnw, de, ond oedd pêl-droed yn bendant yn rhan o Alel y Golwan, de. Ond unwaith eto ti'n sôn fanna am garfan o bobl yn dwyt, criw yn cydweithio, criw yn ymwneud â'i gilydd. Yn amlwg mae hynna'n yn ddiddorol i chdi. O di, gen i bod o ran y cyd-destun, o ran gymdeithas, y bobl, os mae dati unrhyw ddaliadau gwleidyddol, fi'n credu bod mae hwnna'n dod trwyddo i falle bod y ffaith bod pobl yn gryfach, os maen nhw'n gweithio gyda'i gilydd yn ytrach na ar wahân neu fel unigolion, yn rhan o beth oedd Mrs Thatcher yn dweud, North Eastern Society ac yn y blaen. A hyd yn oed, os mae'r grŵp na o bobl fan yr Eumenides yn dwyn o tai haf, mae dal yn grŵp o bobl yn dynamic sy'n trio gweithio gyda'i gilydd i gyrraedd rhyw nod, yn de, den hei ho o bobl oedd yn ddiwaith ac yn job club ac yn y blaen. So mae hwnna'n yn elfen o hynny, yn de, Sôn am wleidyddiaeth, oes na resymau gwleidyddol pam dy fod ti di sgwennu am Glyndŵr neu am gyfnod Glyndŵr cyn hyn ti'n sgwennu rwan am Dafydd ap Gwilym a'r canol oesoedd yng Nghymru. Oes na rhywbeth ti cefn i na bod chi eisiau sgwennu am y cyfnodau yma? Ie, wel yn ddiweddar, o'n i'n gwrando ar darllen erthyglau gyda Dr Elin Jones ac yn y blaen, a mae tyfu fath o gasig eira ynglyn ag annibyniaeth i Gymru. A beth oedd hi'n weid ynglyn â y diffyg darpariaeth o ran hanes Cymru yn ysgolion ac yn y blaen. Oedd hwnna'n bendant yn ymenu am sy'n sgwennu i arwyr. A wedyn oedd ysgrifennu hon. Fi'n credu bod e'n bwysig Wel, mae'n bwysig i fi, i ymddiddori yn hanes rhywun fel Dafydd ap Gwilym, fel bod e'n falle, os bod rhywun yn darllen y llyfr, mae fe'n sy'n ni ddim yn ystydio hwnnw falle, y nofel yn gyfan gwbl sydd ddim yn ystydio Dafydd Gwilym. Ond mae fe'n agoriad drws i rhywun falle sy'n falle yn omnyd. Achos ti'n bryderus o ran bryddoniaeth, achos mae'n gallu fod yn eitha anodd ac yn y blaen, clasys. Rwy'n bod yn gyfle i rhywun i mynd mewn i'r byd mewn ffordd hwylus ac yn ysgam,
i fwynhau y profiad na, just agor y drws fel maen nhw'n gallu wedyn mynd mellach falle a cymryd fwy o ddiddordeb yn ei waith. So, falle bod e'n ddechanol, ti'n bach am Dafydd y Gwilym, mae lot o bach Dafydd y bardd a mae llyfr wedi cael ei greu o gariad mewn ffordd, ti'n bod. A mae'r darlun wyt ti'n rhoi o Gymru'r canol oesoedd, mae fwy o ddarlun hanes dychynllid, yr horrible histories dydy, na'r llyfrau da ni'n gael yn yr ysgol? Bendant, achos mae hwnna'n tymor bach yn agosach at y gwir, ond ni'n darllen llyfr, mae gyfres y lyfr gan Jonathan Simpson yn rhyfel can mlynedd, ynddo. A wedyn, trwy darllen rheina wedyn, i ti yn cael blas o y fath o fywyd oedd pobl yn goffod byw yn y cyfnod na, oedd e'n anodd iawn yn det. A hefyd, ti'n cael y syniad hefyd, mi'n cael ei llyfr gan, nath golygu gan Helen Fulton, Urban Culture in Medieval Wales, dath mas o dod yn ôl. A mae hwnna hefyd yn help. So fwy amchyn, fwy ti'n darllen am y cyfnod, a fwy mae fe'n bwydo mewn, sy'n rhaid i defnyddio popeth, a sy'n rhaid mewn ffordd, mae lot o sgwennu, yw beth ti'n gadael allan yn gymaint a beth ti'n rhoi mewn y ffordd, ynddo? Ond dwi'n meddwl bod da ti y deunydd na tu ôl i ti, ti'n gallu ysgrifennu gyda rhyw fath o hyder i adlewyrchu beth i ti eisiau weid, a gobeithio bod rhyw fath o wirionedd iddo fe. Sa'n weid bod e'n wir, ond bod e'n rhyw fath o wirionedd na ti'n trial cael y ffordd. Ond fyswn i'n ei ddweud, does dim rhaid i ti fod yn arbenigwr ar hanes, a does dim rhaid i hyd yn oed fod wedi darllen Cywyddau Dafydd ap Gwilym i fwynhau yr stori a'r hwyl yn y gyfrol yma. Wel, na beth ti'n trial neud, ynddo, na beth ti'n trial neud, i'n trial, dim cuddio fe, ond i'n trial, ddim bod ti'n or-neud i mewn ffordd, fel bod pobl yn gallu mwynhau ar lefelau gwahanol, os ti'n mwynhau'r bryddoniaeth, a ti'n gwybod, mae hwnna, bod ti ddim yn siarad bod yn rhy glyfar, ond bod pobl yn gallu dilyn stori sy'n o gyntaf pob tro, a'r cymeriadau, a wedyn, os mae yna wybodaeth neu y bryddoniaeth yna hefyd i roi rhywbeth o flas i'r peth, mae hwnna'n help i'n credu. A'r argraff o'n i'n gael wrth ddarllen oedd bod chdi dy hun wedi mwynhau sgwennu hon yn fyd? Mae rhaid i fod yn wyliadwrus, os ti'n mwynhau sgwennu ddi gormod, falle mae'n beryg mewn ffordd, ynddo fe? Achos ti'n gwybod, nes i mwynhau sgwennu ddi, ond mae rhaid i fod yn wyliadwrus o mwynhau di'n normod, a syrth ddim yn cariad gyda sgwennu di'n mewn ffordd, mae rhaid i trial fod yn tyfu bach o ddisgybliaeth i tynnu nôl am bellwaith, a dwi ddim yn siŵr bob tro bod ti'n gallu gwneud hynny, ond na fe. Ond nes ti chwerthu'n ambell tro pan o'na ryw syniad yn dy daro di? Ti'n trio pido. Fi'n gofio darllen wel, May Jones o weid, os oedd e'n werthu'n, Alan Fred, os oedd nhw'n werthu'n ar rhywbeth, ond nhw ddim yn cadw fe mewn yn credu ni. Yn y midfield, ie. Ddim real na? Ti'n trio pido de. Os oedd May Jones o weid na, mae rhaid ti. Mae werth blamdo yn un, os mae May Jones o weid, yn. Wel, diolch yn fawr. Yr unig beth i da mi nes i chwerthu'n lot, a mi ddiffeiriau neb i ddarllen i heb chwerthu'n lot. Ceiliog Dandi ydy'r nofel gan Daniel Davies, mae'n cael ei chyhoeddi gan Gwasg ar y Gwalch, wrth gwrs, a mae'n costio, wel, dim ond 8 punt. Dwi'n meddwl sydd Dafydd ap Gwilym yn edrych ar dal fel 8 punt, so Gwilym ar fath beth bod yma rhan. Daniel Davies, diolch yn fawr iawn, a mi drwch yn ymwneud yn nofel nesaf. Diolch yn fawr, Dylan. Diolch.